Lasi ako dothulang. Dak ilitum along nangchetongdun Central Committee pen Women Wing atum dolang. Sitame neli alangtum aphan diya chonglo, man kedo Karbi apoho abang chetangtedetpo apot alanglitum aphan abangke neli ahin pen diya chohanglo, sitame neli rat aino alanglitum aphan kethurji aphansi neli choningri ponlo, bang kethom sitame thur tha. Por dure olo, pusi neli alanglitum aphan bang kethom aphan request si thurdetlo. Si diya chohanglo alanglitum aphan. Si non puthot lamthe karju, lamthe le arju ponlo nanglitum kadokave ta, non kechengsi neli bang kethom aphan si neli pini labangso amei along apor pipon chotpo. Kechengsi lake ladak rong asar aphansi piponpo, laso pen aphi Women Wing Secretary Kaku Rongpipi aphan piponpo, laso pen aphi ilitum kachinghon-ai MLA candidate sir aphan piponpo. Lasi non aphrangsi dak rong asar aphan neli ahin pen apor piponlo. To, tangte pini dak ilitum rong pheso pathu aklam along non nangkeleji MLA election along angdeng amei along nangkechetongdun ilitum sir Kathar sir amen. J.I. sir akehai lapen dak central along Women Wing kedo-an, ado itum aphan pangthek thekthedetlo, nangdun verver apot lasi ning oi nangnelo. Lapen nangkethandunji alam abangke neli ahin pen, neli ning aklong pen ke, ha kecheng pen ko-an lone, ilitum asar alongsi kecheng independent pen kethur ahut pen pusitame alang ilitum arong along abangke ha pen kevangvedet puke non puanta thang pithekthedet ba ajat le pajirdun lok thekthe ning aklong pen kardom lapen choro-iklo. Kosonsi ilitum kevangji election ahut koson pensi kechepahaidundetji ma along tame kekosto ko-an ke ilitum si chinilo, tame la kedamtang kedotang atum aphan an sorkar kevang sitame ilitum keduk atum ke keduk si dot paji. Lasi la non ilitum alliance vangtangdetlo apot, lasi kechepahaidun nangji abangke athak le chepaklangdunde pusitame arlo pen abangke ilitum ining aklong pen la sir akehai aphan le kadokave ta cherap chetudun pet nang pusi ladak Roton Kro PS angkang along kedo-an pai aphurun, ko phurun ba korte ingjir atum aphan ta nangchiningrilo. Lasi neli ahin pen kethandunji kethang kave ta election along campaign lagi dun open ne puta kali, lasi lam abangke la-an ningje the-o-e, lasi la kadokave ilitum kachinghon ton rap kedo-an sitame chethan chethan ra la ilitum sir aphan le kadokave vote pi pen pahai ra angsong lam kam kadokave kenang apuput pidunji aphansi ilitum kadokave atum aphan ta chiningrilo. Lasi neli lamthe ta la-an lo, kardom. Akuru pilo ilitum rong pheso rong asar aphan sitame alangli aning klarsap pen ilitum angno alangli nangchechakdun apot. Lasi non puthot ilitum vangrapet alohi aphansi neli apor pipo. Non akehaipi Kaku Rongpipi aphansi apor piponlo, chihek pen athema kedam adin dolang. Aphrangsi pini ladak rong pheso along mei kepadopon, mei kachoripon meiphu kehai. Lapen itum kachinghon nei, lapen aman kangtui nei APHLC Central Committee along sitame President, Sir Sarjai Kathar IAS Retired Officer. Pen kedanglok pini itum vangrapet ajirpi kedo-an, lapen pini ilitum ahokpet alam kachiniji aphan, lapen ning kehang pen dak kevang me kachinghon pei phurun po phurun, jirpi jirpo kedo-an aphan sitame, aphrangsi neli ning aklongsi pen nanglitum aphan kardom nangchipi paphranglo, kardom. Don marli atum, ilitum rit asai ilitum choklemji pulo tangte, aphrangsi ke ilitum pan nanglang. Pan-et pensi, arni tesi, ilitum me keji, me ke-etlo pute arhipo, arhi-etlo pulo tangte, ilitum kopi pisi ke-e nangjima, ason amung an epo. E-etlo pulo tangte, sok kadokave sitame itum e-etlo pulo tangte, kepangrum apor doma ave. Kepangrum apor, thik lason thakthaksi, pini la APHLC asong pen pusitame, arji dingklui pen nangklembom nangdambomlo, election apotsi klemchot pu kali. Lapusi nangklembom dambomlo, non an apor abangke kepangrum aporlo. Lasi pining aningkan abangke, MLA election abangke, ilitum alliance pensi, alliance candidate, ilitum kachinghon nei asar aphansi ilitum Diphu LAC pen abangke chongvai pon longlo. Ilitum akopai mepik di, ladak Diphu LAC kedo arat atum ke inut thekser, reser abangphu, lapen aning kemesen abangphusi ilitum kelonglo. Lasi don marli atum, dak pini dak kachetong abangke so-arlo atumsi ke-ong apotsi, neli thevet si nanglitum aphan kethan kangtung do. Ilitum ke-ongpi social media along sitame theklong. So-arlo atum aphan nangkepamanghu, ilitum aphan Orunodoi nangpichot pen, bahala Lakhpati Baideo pu suri kep kep nangpi pensi ilitum kachihok-ik. Konane ration card nangpi pen, ingti kejoi long, dali kejoi long pu pensi ilitum aphan nangpachihok-ik. Sitame ahokpet ilitum kachinidam nangji abangke, ilitum amonit atum hala sakori abangke hangdunde na pu, hala chupati dunde na pu, labangso ajoinesi ilitum aphan abangke nangkebei-ikji aphansi, lahai nane Orunodoi ta ho, nane ration card ta ho, lahai abang ilitum aphan nangkepi don marli atum. Matha sinang, Orunodoi ke ilitum ke ningkan isi along pen ke ilitum kelongji ko-an ma pulote, suri krepho chotji. Bonta jongsi ilitum isi avoreng avarsai government along itum longlo pulo tangte, ningkan isi alongsi ilitum ko-anlo kelongji pulo tangte, lakh phli abasi itum longji. Tangte ilitum mathadam sinang, ilitum akelongji hala suri krepho abangsi itum kar-i ma, mate la lakh phli abat abangsi itum kar-ilo. Ilitum aphan kenangji vekji abangke hala lakh phli abat abangsi ilitum ke kenangji. Athe Karbi Anglong lake ilitum Sixth Schedule area pusi, ilitum ansi voreng anghoi sitame longchot nangji. Lapen ke beha bepar pusitame ilitum ansi longchot nangji. Tangte ilitum kelongji apotsi bang pondet apotsi, labangso along nangkachesongpiji, lapen labangso along nangkachedanpiji abangke ilitum along non ningkan throksi kep ra phli an council nangcharidet sitame madu muri tame itum along avedetlo. Non ilitum akopai keme, maha sitame neli pulo, ilitum akopai keme, a-leader kemesensi non ilitum along nang-arjap pilo. Lasi don marli atum, jongsi ilitum asomar atum aphan, lapen itum alongle phelang aphan itum chematha le pu tangte, pini ilitum aman kedo Sar J I Kathar aphan itum pahai dunlonang. Lapen isi abangke, ajahak atum abangke mathadet titi. Lahai Orunodoi kelongdun apot, mo aphi itum longdundedet tahaiji lasi. Non adihu abangke itum BJP aphan pinang pulo song kamatha atum tame do tahai mene. Sitame don marli atum, jongsi non aphong le BJP atum nangkehai lang pulo tangte, ilitum alongle phelang, lapen itum kachelong nangji rights an sitame itum long un-elo. Athe non sitame 1,52,000 bighas abangke council atum alongle chejor-etlo. Lahai an sitame malom itum asar than ponpo. Lasi don marli atum, ilitum aning kachethedang matha jalo apotsi non Indian Alliance pen kachetoidun Diphu LAC pen akarjappi itum aman kedo Sar J I Kathar aphan le itum kadokave sitame tarik sirkep arni abangke itum ador kesupik avote alangliphan pilonang. Lapen arjan abangke ilitum KC arjan kadokave sitame chinilo. Lasi don marli atum, itum kadokave sitame hala vote kejok arni abangke damdap prang pen itum ador kesupik avote itum anuttin abangphutin sitame itum chipidunlonang. Neli lapu-an alamthe than pensi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom. Non puthot ilitum kachinghon nei, ilitum MLA, ilitum kachetoidun MLA sir, alangliphansi ilitum aphan jimesen alamthe kepathan ponji aphan neli alangliphan apor piponlo. Pini amei, amei Hemphu kehai, lapen dak kachetong korte ingjir, ikmarli, bongmarli atum. Dak ke Karbi saise ma dak ke ho, pa ke everybody. Oh, laso colony hai. Ilitum aphan election ningkan pho pen batai isi nangpilo. Election, lapen election ke lake isi avarsai. Itum sung-ong te kopi apotsi kesung ma pu risi, halabangso kesung, komat atumsi kapisunglo ma pu ilitum chini nangpo, anke ilitum anke la kedobom atum kapisung, MLA atum, ba MAC atum, MP atum aphan terekdet nangji. Lahelo itum election ahut keklem nangji ke. Non ilitum sung-olo, sakori ta longledetlo, lapen ehem erit anta keme kali saiselo. Bang atum hat plain district ke bang poka ahem saiselo, itum ke poka ahem kalidet, itum ke inghan kevit ahem lang non anta. Ilitum ahem pen Adivasi atum ahem ke ejat pet hoihoi lang non anta. Adivasi atum heno muchot tema. Tangte itum Karbi atum ta medoi dela. Ante la kape, lason itum aphan apin nangpacheplangdet ke matlo. Lake government atumsi kevi. Ilitum aphan, Karbi atum aphan, inglong arat atum aphan, asap ta arideng poisa papavedet nangji aphan. Papavedet nangji pulote seta hala kapavedetji atum ke latum bom nanglang. Kapavedetji atum, kapavedetji kethai atum abangke dobom nanglang. Pupete hala poisa kapavedetji, pavedet khangjangji aphan un-edetpo. Lasi halatum dobom nanglang. Ante halatum dobom nanglang ante la rong asor aphan pilu nanglang. Nangtum akejoi si kelonglo. Lasi akejoi si Orunodoi pilo. Abinong ke akejoi ke pi nangne. Athema national wealth distribution lote ka-distribute ji ke la poisa le ron nangji kali. Alanglitum poisa kachuri au atovar kelongji aphansi atovar si than pi nangji, atovar si pi nangji. Seta laso asorkar abangke, laso government abangke pulo, bhate maro na, bhate maro. An abangke picholong bom nangji, seta an kachuriji ajakong abangke pavedet nangji. Lasi bhat puke bhat lo, an lo, bhat puke bhate maro na pa bhat ke lake atovar. Atovar abang ingthin pichek nangji. Lasi atovar itum, isi atovar abangke government sakori kelong helo atovar. Lasi aphrang Meghalaya pu kali, Autonomous Hill State kelong ahut, Shillong Autonomous Hill State kelong ahut, halabangso ahut bang appointment kipi an Khasi atum Garo atum aphansi chipilap. Neli jirpo matric pass pen abang anta sakori longdun. Lapen ha ka-retire ahut ke alangli accountant, PWD along accountant. PWD along accountant pulote poisa dopik bodi. Hala anlo kelongdun. Ta matric ke pass pen. Son thakthak si bang chipilap lo. Athema halatum aphan poisa le keron nangji kali, amethang si poisa pachepelong thek nangji. La itum lapelongledetji aphan, itum asakori itum aphan nangpipedetji aphan, Assam government atum assembly along law selamlo, halaso law abangke lake Direct Recruitment Act pulo selam. Direct Recruitment Act si selamlo. peon, lapen sweeper, laheihui chowkidar, la-an kangvai ta dak Diphu le kangvai nangji kali, ha Dispur si ingvai nangji. Lason a-law selamdet. La paselam longledet nangji apotlo. Seta paselamdet. Komat atumlo kapaselamdet ke? Kapaselamdet ke ilitum Karbi a-MLA atum. MLA itum Karbi a-MLA atum thekthedet apot, luhak apot, latum kecho si thekchot apot, aron thekthe thang thekthe apot, alanglitum hala aron kaselam ahut alanglitum protest dun thekthedetlo. Son aron selamri pu pudun thekthedetlo. Lapen kepudun thekthe eson abangke National Party apot, High Command do apot halatum a-High Command atum aphan pherepo amat lam ta ningjedun haihedet kilo. Protest dun haihedetlo. Thang besi totdun kurchotlo. Thang ta chinidundelo. Aphrang Khorsing Terang pu ilitum a-CEM dolo. Alangliphan ta lasonsi vilo. Alangli abangke meeting along pini ke thang lam ningjedun thekthe pusi pu. Lasi hala kitab along ketok do. Latum a-MLA ke bosta ason nun thup lahenlo. Thangta komatne jongsi terekre te terekrelo pu nun thup. Komatne jongsi ingpupe te ingpu thekthelo pu haladak ketok akitab along, ilitum a-CEM. Lapen ilitum a-MLA ta alanglo, CEM ta alanglilo. Haladak Semson Sing Ingti thurdunlo, alangliphan ke perem bor-idet. Non ahut anta lasonsi vibomlang. Akethekthe atum aphansi papehaipo, lake kapapehai akam keklem ke, lake Assam government atum. Assam government atum hala keche atumsi laso akam keklem. Un-an hala kethekthe atum aphansi ro baretpo. Anong pethe baretpo halatum aphan. Amat rat atum ahoklo, halatum thek-onglo pu, thek-onglo pu pamathadet titi. Amat papehaidet titi. Halatum aphan papehailo, lapen itum aphan lasi nangpapiduk longloklo. Itum aphan nangpathekthe longloklo. Hala Direct Recruitment Act along kipu peon anta ha Guwahati si ingvai nangji. Junior assistant, master, lapen ke forest guard laheihui anta hadaksi ingvai nangji. Commission hini bilo. Junior assistant pini kangvai aphan commission akaprek. Chowkidar kangvai aphan a-commission akaprek. Mathatha, chowkidar kangvai ta a-commission, jadi a-board kali, a-commission thulang. Ir-ang amen ante, lapen sonsi alanglitum chepere. Amat haladak Dispur si kangvai boda. Dispur ke Sixth Schedule area kali lake. Amat haladak ke Sixth Schedule aron pen ingvaivedet. Kopi aron pensi kangvailo ma? Kangvai abang ke Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe, Scheduled Caste lapen Scheduled Tribe Reservation Act 1978 aningkan kaselam aron pensi ingvai. Halaso aron kipu ke pilo ma? Bang pharo amonit jongsi appointment pilote, Hill Tribe atum ke bang pho longdunpo. Anke kaike le bang pharo ke appoint kali. Ahut pen ke bang kep edi ke appoint. Ahut pen ke bang pho edi. Inut det te appointji. La apot Karbi atum ba Inglong arat atum ke a percentage ke mati di. Bang pharo angbong lote 5% si longdunji, mane bang pho. Bang phokep appoint lote bang hini ra chitim si longdunji. Anke bang ingkoi ra pho appoint lote inut ra chitim, inut ra phan thom lapu ajar akom lo. Monit sita monit atum abangke than petpet ke henodak. Amat kelongdunji ke inutvet ladak. Lasonsi cheplang lang ke ing bang kep appoint lote inut ta longdundelo. Bang krepho appoint lote inut ta longdundelo. Lasonsi cheplang. La amat itum sakori longdunde. Sakori longdundedet pen ajok chiklo jon vang suri kep kelong, suri phlikep kelong nangji apot ilitum longledetlo. Laso alar ke ilitum aphan Orunodoi si nangpithulo. Suri phlikep ke nangpipedetlo. Itum aphan nangpithu ke suri isi ra pharo hini ra phokep si nangpithulo. La-an ta Karbi atum ke chininedet apot. Suri phlikep alar si la suri isi nangpilo pu ke chininedet apot jo. La-an ta chejengdun toi titi ilitum angjir atum ke. Nithom phli haladak si arjapdun phrongpo kachevanji ke suri isi ra pharo hini ra phokep. Hala suri phlikep abang ya lake matha ta un-edet hala abang ke. Komatlo lake klemdun lason kapinchong. Assembly alongsi kecheplang ke dila. Halabangso alo assembly alongsi keselam ke, MLA atumsi keselam ke, apot itum chu abatang ningkan pho aphrang MLA kangvai thekthedetlo. Thekthedetlo. Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron, Dorsing Ronghang, Numal Momin atum aphansi ingvailo. Halatum ke thekthedet apot, luhak apot, halatum ke labangso alo selamdet lote, netum amonit atum, netum asopo asomar atum, heihui asopi atum, sakori longledetpo, dukpo pu chininedetlo alanglitum ke. Hadaksi ingnekdun ang-ung poi. Ilitum Karbi atum ke lapu helo. Monit ke ingnek ang nangji kaita. An ke mepik pu la aphan. Lasi la aphansi vote pipo. Pehai. Lasi aphrang Khorsing Terang ta kaita ingnek ang pu halata. Lasi alangliphan MLA ta pemanlo, CEM ta pemanlo. Soi Soi Terang abang ta ingnek ang pu kaita. Lasi hala asopo si batai si ketok neli. Asopo ketok apotsi neli ketheklong. Alangliphan Assamese atum kipu, hahi thoka MLA pu majok. Sonsi kipu. Kaita kangnek ang MLA. Itum seriously kamatha lote ingnek ang ke, kangnekji ta apor ave abinong ke itum ke. Netum APHLC a-leader atum ke penang penung ingneknelo. Athema apor ave kangnekji. Hoi, monit atum keduk alam si kaiketa matha. Pu bethe ta ahem lapuson saise jo. Oh, kopulo. Ihile lang ta ahem ketangte, ihile lang ta asarnung kerak, ihile lang ta arpong kerak, son saise. Kopulo kangnekpo ili. Di, ilitum ingnek ingtungte. Seta itum MLA atum ingnek ang, anke ilitum ke lasi aning ketok. Lapen ajok, non ilitum MLA ako akaprek ingvai ra, akeme kethek muchot ingnek ang-edet a-MLA ingvai ra, ilitum halabangso direct recruitment alo lardam phak thete nangtum sakori longle. Chinilo, lo alam lake, pirthe ke department tin akam keklem ta lo pensi keklem. Supply akam klem lote, supply alo do, Essential Commodities Act alo do, ration card piji ta alo do, PWD ta alo do, agriculture ta alo do, PHE ta alo do, irrigation ta alo do, jat ta alo dopetlo. Lasi itum aphan 1995 aningkan MOU along pulo, nangtum la 30 department aputhak alo Pilo cheselam non pulo kipu. Amat pilo itum chomathathu, itum le chomatha kalilo, itum kachinine apotlo. Bang hala Bongo Sena atum chini-etlo, latum lo selamlote, latum autonomous ajakong dokokpo, amethang ajakong binong dokokpo pu chinisi CPIML pen ASDC aphan un-an pachechok pachethenglo, pachepithilo. Ahem me chepachekeilo. Amat halatum kachechok kachetheng ansi pulo byosto lo. Byosto lo halatum. Busy lo halatum kachechok kachetheng ansi. Amat lo abangke isi kaselamledetlo. Hala MOU along kapachechok kapachetheng atum komatlo, lake Bongo Sena atum, Assam government atum si pachechok pachetheng halabangso. Athema la MOU sohi hetik ke pachechokchedetlo. Hala kasohi along, haladak clause O bidunkoklo. Clause O bidunkoklo. Halaso pen ajok longle anta Bongali Bihari atum anta cherai me pu a-law pepassdetlo. Karbi Anglong alongle Bongali Bihari atum anta cherai me pu a-law pepassdet. Itum ASDC CPIML a-leader atum halabangso thangta chinine. Halabangso la clause O binangji puta alanglitum accord MOU kasohi ahut ke tokte, haladak ketok ke labangso alam mathathu sinang hadak ketok. Amat bang Sixth Schedule amendment kaselam ahut ke bang ketokpondet. Hala CPIML lapen ASDC atum ke kachechok akam si kethelo jo, kaiketa kachechok si busy lo alangtum. Hala Sixth Schedule amendment anta thekdun longledetlo halaso ahut. Lasonsi man, lahelo itum non election dolo, ningjepik lote, ningje than ponbom lote do-olo, SIU ke lata state a-law pinak, SIU dak apply ji ma, apply ple ma, puke lake hala paragraph 12 along pensi klem nangji. Seta SIU ta bang pa-implement detlo. Amat itum ke sakori ta longle. Lapen hala employee atum ta ke elat ilitum council along kam keklem atum aphan ta pension ta pipedet. Kopi apotsi pension kipipe, kipipe atheke hala fundamental rules pu along, hadak ketok do, FR pu a-law do. FR along ketok pilo ma, la kopine a-corporation, kopine a-agency along kam klemdam lote, halatum aphan foreign service pusi kipu. Foreign service mane Assam government a-service kali pusi kipu. Non ke itum council aphan ta hala Assam government atum foreign service pusi pudetlo. FR ateng pen. FR mane fundamental rules pulo. Halaso along ketok ateng pensi itum council along kam keklem atum aphan ta foreign service pudetlo, lasi latum aphan pension pipe. Kopusi non alam abangke, kopusi council along sakori keklem atum aphan le foreign service pusi kepu unpo ma? Athema council ke constitution pensi keselam. India a-constitution pensi keselam. Assam government ta India a-constitution pensi keselamlo. Lasi latum pension longlo. Council ta India a-constitution pensi keselamlo. Ante latum kopi apotlo pension kelongledetpo? Itum amonit thekthedet apot, luhak apot, lo ta chininedet apot, itum kachesongdunji ta, o ajok ta thekthedet. FR ta kopi abostu lo ma ta chininedetlo. Kopi a-fundamental rules le lo ma, kopi a-supplemental rules le lo ma, lahei ta itum chininedetlo. Chininedet apotsi non pension longledetlo. Pension kelongji aphan pu amat, Alice Engtipi alangli CEM kedo ahut, EM kedo ahut, education EM kedo ahut, alangli master atum aphan pension kelongji aphan Assam government le appointment pinun pududet. Amat master atum aphan an Assam government pa-appoint rong. Amat alanglitum pension kelonglo, seta council ajakong abangke Assam government thiponjok. Itum abangke autonomy avedet. Itum master chongvai longledetlo. Amat non master longle itum. Kemenei a-service lo master ante. Nanglitum neke teacher jongjong jo pu nangnelo. Lake kemenei asakori lo master akam ante. Neli po ta master, master. Neli pei ta master arni. Latum master pen master arni apot asomar atum ke lo porhe theksersa. Thang akam ave, matha ta akam ave di, pilo di. Netum aphan nangkechok nangketheng ra lo paporhe pu avelo. Kemethang keporhe vera titilo. Lason, lasi, ante, la, lo kethekthe, lo kethekthe pen ajok, itum aron kachinine pen ajok, itum master ka-appointji, master ka-selectji ajakong ta government aphan chipidamdetlo. Anke non chevanthuji pulo tangte, MLA atum, thekser atum nangji, thekser a-MLA atum nangji, lapen bang pho hadak MLA doji, bang throk lo nonke, bang throk MLA doji, halatum chi-ikling pen hadak kam klemdun nangpo. Seta non ta chi-ikling kledet ta thek. Ajahak atum abang nangningjедun hai detji. Neli le haithudet hadak ningjedun hai seta. Ajahak atum abang nangningjедun hai detji abang. Netum le high command do pulepo halatum abangke. Kalima kalang di. High command do pulepo. Lahelo itum kachinidam nangji alam. Lapotsi MLA kangvai ke, politics keklem ke kakheli akam kali. Election ke kakheli akam kali. Ilitum pupu, আপুনি election খেলিব নে নাই? আপুনি politics খেলি আছে? আৰে, neke politics ke kakheli abostu kali. Aru election keklem ke lake kakheli abostu kali lake. Keklem si keklem nangji. Itum pu ana jer keding. Kheli baret amat. Ha tur aling turlo. Agol ta bihek lone thedung lone rong angbong apot jo. Itum agol ke, football agol ta chek pensi keselam chot chot apot. Rat dak lone, bop jeng lone itum chinine. Amat ilitum kheli tap re. Amat ilitum MLA ta akechokche aphan ingvai rong. MP ta kechokche aphan ingvai rong. MAC ta kechokche aphan ingvai rong. Itum ha ingnek ang aling, ha poisa kepi thek aling, ha hor kepijun thek aling, ha kove kepecho thek aling, ha poisa pichom kethek aling, ha ok kepecho thek aling aphan si itum ingvai. Lapen ajok non ke ilitum Karbi Anglong 1951 ahut itum bang pharo muluk angbong pen Karbi Anglong arlo Karbi atum bang throk nerkep ra nerkep do. Bang akhei ke bang krehini vet. Itum bang throk nerkep ra nerkep do. Halabangso ahut, hala Semson Sing Ingti ahut. Non Semson Sing Ingti aphan ta pithi thulotlo. Anke akaprek atum loksi MLA ta, MAC ta, MDC ta, MP ta nangmanlo. Non kechiplang pilo ma. 2011, 2021 aningkan a-census along ke itum bang pharo amuluk angbong pen Karbi atum bang thomkep ra pho pen. Ni thek-olo ma itum? Ingnek ang MLA atum thekpiklo ma? Ingnek ang MAC atum thekpiklo ma? Ingnek ang MP atum thekpiklo ma? Theklo. Bang thom nerkep ra nerkep pen ta bang thomkep ra pho nangpisun tuk theklo. Di theklo. Ante itum jongsi la kethekthe, latum ke kethekthelo pu ante itum election ke pathuthedet nangpo, election klem nangpo. Lapen akeme aphansi itum ingvai nangpo, lahenlo. Alam do-oi-le, lahenlo. Alam do-oi-le. Pupite, non alo ateng ke Karbi Anglong pu amen jongsi kipubomji pulo tangte, Karbi atum ong-e-nei sita bang phokep ra isi do nangji. Non ke bang thomkep ra pho lo. Ante aron ateng pen ke ladak non itum karchap phrong adim an Karbi Anglong kalilo. Komatlo kapinchong la, itum kangnek ang MLA atum, kangnek ang MAC atum, kangnek ang MP atum, kangnek ang minister atumsi la pinchong. Alanglitum aphan pehaibom nanglang ma, lapuson thakthak amonit atum aphan. Lahelo itum lason amonit atum aphan ke pehai ta nangnelo. Non ante, non al election ke dak la heihui along ketok do, non ron kreilo rokom nanglitum arideng jok ta dolo. Lahei KC non ke. Ilitum a-symbol ke KC, APHLC ke. Lapen ke APHLC ke aphrang ke torch si ke-en. Torch si enlo, amat ningkan kep bang aphrang, bang ka, government atum ilitum aphan nangpisungji aphan, hala bang itum aphan nangpe-en longledet do. Seta pining abang ke ako la free symbol pinchong thudet si en tame pulo. Itum ke seta KC ingvaidet aphi si nangkeputhu. Amat itum abang ke torch endet, KC si enbomlo. Torch abang ke hala 30 crores pu atum si torch abang ke en. Lasi 30 crores atum aphan ke pi nangnelo, torch along ke ber nangnelo, ber nangnelo, non ke KC alongsi ber chot nangji. La-an ningjesi neli lam kangtonlo, kardom. Non hala nimarli atum sa ron domo, lapen non neli mei pijut aphrangpo, lamthe the thini than pen pijut apot kangtinglo, non longthom si tolang kedamji adim. Si non neli lam kejut amei alamthe thanthe aphrang ladak Roton Kro PS along kachepaduk nai nai, committee atum president, secretary lapen member do ikupur pungtha. Nimarli lapen korte atum. Roton Kro PS pen pungtha pu. Oh. Oh. La alanglitum halo, dak chepeduk nailo. Kedamtang ta Roton Kro PS along ke sar nang. Dak APHLC pen thurlo pu pen kaita kehai saide lasi penang abang ke. Lapuson si pahai po bodi. Oh, thurlo. Si non dak pini nangchetongdun nimarli lapen korte do-an. Lapen dak ilitum kachopha pen pen ilitum asar nangchetongdun thek apot, la kadokave aphan sitame ne akero pilo, pini lapuson ilitum MLA non nangkeleji April tarik sirkep, koson pensi itum ke vote kejokdun pen kachepahaiji ma pu alamthe ilitum sar itum aphan klardak alam pen kethan apot alangliphan akero pilo, lapen dak nangchetong arat kedo-an atum aphan sitame akero pilo. Lasi non abang ke mei sitame lapu-an angdengsi pijut pon kokpo, lapen non ilitum sa junje apot ilitum slogan han si nang kadokave thurpet ta. Panong si chen. Panong si chen ho. Lapen kethe alam dolang. Non nangkeleji tarik throksi abang ke ilitum armu kachepaklang arnilo. Lapen a meeting kedoji lake rally hall ladak bus stand akimi kangpu adung a-field along, Manja kedam atovar arvi along, Rongbang Timung pathu aklam along. Lasi nanglitum kadokave ta Tarik 7 arni abangke nangdun enangji, nanglitum aphan ladak gari adap aphrang pen lote nangpanghok pon-etpo. Lapen halaso a-meeting mate a-rally lake ilitum jongjong aphan kalilo, emethang akhei lapen elongri esomar aphan chepajokji labangso a-rally lo lake. Ladak jongsi ilitum chetongdunlo le putangte, ilitum aphan armu ke-ongdung nangtheklong pen kadokave arat sitame ilitum along nangchetongdunpo. Lasi nanglitum aphan pachinilo, tengne mesin pen tarik 7 abangke ilitum kadokave ta chetongdun rapelo le. Non slogan hang puna. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! J I Kathar hai alo ma? J I Kathar hai alo ma? No autonomous state! No autonomous state! Hemprek longle ti! Hemprek longle ti! Oh, chokpo lang tamila.